estoy filmando. Emoción. Y hace el marco, ¿viste? Con esta pintura más. Va para atrás. Ya las usan en el barco en el 340. Te mando una foto para ver si te sirve. Todo como un mate, pero No, también ahí yo traje el mate ahí también. Acá, Pancho también toma mate. Y ahí 1.30. Espacio guardado acá, bajo escalera. Pata de la mesa regulable en altura con la manija. Ahí está el pedazo que habría que sacarle. La mesa quedaría en esa línea. Y acá entra Pancho. Y pasamos por atrás. Cagando, pero pasamos. Una máquina de hielo, heladera, microondas. Un expreso muy importante. Sí. Ahí anda ahora, ¿ves? No estaba andando. Ahora anda. Ahí está el canal. Sí, ahí está funcionando. ¿Lo ves? Sí. Le marca el canal. Lo está testimoniando igual arriba. Sí, cerca. No está solo. Estás bien, está bien. La veo, sí. La veo nueva, también la puse nueva. Arriba de nosotros. No, casual, tengo la conexión. Baño para entrar sentado. Mucho espacio guardado, grande. Para colgar perchas, no se ve ahí. Tele. Aire de las ventanas. Y acá arriba también hay un techo.